a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ ti taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha lehˬ g'euꞈ jawꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pawehˇ chi htaꞈ g'a te ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, te taˍ ve kanˉ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui g'aˇ peuˬ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw yuˬ beu laˇ leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ maˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ lawn hpeuꞈ maw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a g'euꞈ jawꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ yawˇ ha k'aˉ leh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ chi daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ teˇ geh pawˆ daꞈ leh kanˉ te ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, co ha g'euꞈ jawꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, g'aw teh taˍ ve liꞈ hpu taw htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ, ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, maˇ ha lehˬ g'a ve awˬ yanˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve le. Chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a ve le. Leh awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ awˬ na bon chiˇ mvuh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon gu heh taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ tehˬ awˬ na heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ ngaˬ hui na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ awˬ ve lehˬ, ha lehˬ tuˬ awˬ pon yoˬ. Pyawˬ sha tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ hedonism tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Chi ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ te biˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ca ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aw kaꞈ awˬ ceuˬ chi cawˬ ve hk'a k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ awˇ hk'aw kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e te k'oˆ laˇ taˍ ve chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi tawˇ piˇ hkawˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ g'a tuˬ awˬ pon tawˇ piˇ hpehꞈ-aw laˇ le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htaˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ paiˍ, ngaˬ hui uˉ peunˍ maˇ g'a, ha lehˬ gaˇ k'o ha lehˬ-a, te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve leh naˍ le. G'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve leh maˇ ha lehˬ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ, ngaˬ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve maˇ uiˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ tcuh leh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ naˆ hoꞈ tcuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ dawˇ ve awˬ yanˇ maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la htaˇ, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ le. Hk'e k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na chiˇ pehˇ mvuhˇ le, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve laˇ? Maˇ heˆ le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ geh lo ceh tiˉ laˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha leh yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ha k'aˉ ve leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ la leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ peꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, ha lehˬ nyi hk'aˇ suh cawˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ taˍ htawˇ, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh te vuiˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. A shu htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ law, G'uiˬsha leh ngaˬ teˇ vuiˇ chehˇ-oˬ law k'oˆ leh g'a hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 13 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Daˍviˆ htawˇ yawˇ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ mo mo nawˬ ngaˬ htaꞈ leuˇ chehˇ tuˬ sheˍ le. Hk'aˬ mo mo g'aˇ tuˬ hkanˍ chehˇ tuˬ sheˍ le. A ciˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ G'uiˬsha geh lo yawˇ hkanˍ caˇ leh k'oˆ taˍ ve bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha leh teˇ vuiˇ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh jawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 59 ka naˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yawˇ nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve venˇbaˆ lehˬ, nawˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ tuˬ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh lo heˍ ve haiˬ ve leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo teˇ vuiˇ g'a chehˇ ve hk'a shuˍ g'a hkanˍ caˇ leh, G'uiˬsha leh ngaˬ hui vuiˇ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, maˇ heˆ leh yawˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 32 awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ le, ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, maˇ hpeuꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ hui g'a hawˍ leh g'a nuˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw leh G'uiˬsha geh lo lawˬ hpehˇ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha chi awˬ le, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ, heuˆ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve yaˇ paˍ lehˬ, yawˇ te gaˇ ve hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve yoˬ le. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ, awˬ pa chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ htawˇ, maˇ ha lehˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh teˇ vuiˇ chehˇ ve leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ leh teˇ geh chehˇ tuˬ a hkaw g'a ve chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yuˬ pa maˇ g'a le. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ ve biˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ ha lehˬ ve htaꞈ ha lehˬ ve te maˇ g'a le, te maˇ hpehꞈ. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ kaꞈ co caˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh lo ceh tiˉ g'a haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co caˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ la htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chiˇ mvuh chehˇ-oˆ, chiˇ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ cawˬ ve hk'a shuˍ te gaˇ htaˇ te-a, maˇ te gaˇ k'o maˇ te-a, te tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. မိန့်ဆိုချက် le, tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh ve htaꞈ nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ te taˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ leh hk'aˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'aw leh kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ oˬ ve te leh, G'uiˬsha lehˬ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Luˍsiˍfaˍ htaꞈ cuˇ leh le, yawˇ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ moˍ shawˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tcuh ve yoˬ. Luˍsiˍfaˍ lehˬ, G'uiˬsha leh hkui haˉ tehˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yuˬ ceˬ piˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ yanˇ oˇ teˇ nyi taˍ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ hpehꞈ g'a tcuh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, teˇ yanˇ le le teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh laˇ taˍ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. 138 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ 1 awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'a biˇ chehˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha leh teˇ geh g'a chehˇ ve hk'a shuˍ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve maˇ biˇ lawꞈ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ cawˬ taˍ htawˇ kaꞈ le, haꞈ jaˇ leh le, chiˇ taˆ taˍ laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon uiˍ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon chiˇ mvuh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a hpuˇ chehˇ ve, a seˍ maˇ pyeˬ ve, haˍ ve lehˬ, nyi ma luˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ canˇ laˇ ve, g'a shonˇ k'ai ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ le, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haꞈ ve chaw leh g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh biˇ lawꞈ jaˇ ve le, biˇ lawꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ tuˬ leuˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ taˍ ve hk'a shuˍ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw le, bon chiˇ mvuh tuˬ leuˇ puiˉ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bon chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve, bon chiˇ mvuh maˇ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve ရာဇဝင် k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hui chi awˬ le heh puiˉ hk'aw lo g'a caw toˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha te ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, yawˇ hui haˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ maꞈ g'a te ve yoˬ le. G'uiˬsha hkawˇ na ve teˇ pawˆ le le yawˇ hui chi awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ oˬ ve G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ yaw ve htaꞈ ceh tiˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ le haˍ kuiˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ na nyi hkawˇ g'aˇ hteꞈ yaw ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui maˇ hteꞈ shehnˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ te laˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve, yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a hpuˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ canˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ tuˬ g'a caˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpaw to taˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ ma tuˬ hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maw la taˍ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te g'aˇ peu ve awˬ lawn kaꞈ le, hk'a biˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, canˇ paˍ hk'aˬ hk'e taw maˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yonˍ jaˇ ve awˬ lawn chiˇ mvuh ve liꞈ 91 awˬ hk'aw lo yawˇ hpeuꞈ maw la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ le, liꞈ hpu g'aw tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ le, bon lawˬ tuˬ ceh kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve, zuhꞈ po hk'aw lo zuhꞈ a leh maˇ tu gaˇ-oˬ ve, maˇ caˇ gaˇ-oˬ ve le, teˇ nyi le le te muiˬ te jaw ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ biˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17 leh awˬ g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ nawꞈ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ, shaˍlonˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ geh lo le, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ha lehˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le maꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Miˍzaˍpaˍ leh Sheˍveˆ awˬ kaˬ lo haˉ pui hkuiˉ dawˬ ti ve yoˬ le. Oˇ teˇ hk'aˇ lo Eˍbaˍneˍzaˍ tehꞈ yawˇ awˬ meh piˇ ve yoˬ le. ထာဝရဘုရားသည် ငါတို့ကို ယခုတိုင်အောင် မစတော်မူမည် k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ yawˇ cheuˬ leh le, yawˇ uˉ saˍ g'a jaˇ leh le, yawˇ awˬ hk'aˇ gu puiˉ jaˇ leh, canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ga laˇ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Tachileik Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon Eˍbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ mvuh ve haˉ pui hkuiˉ dawˬ htaꞈ ti chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve kanˉ chi htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ te tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ le. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, yawˇ ve awˬ htaiꞈ nu jaˇ ve yehˬ lonˉ hk'oˆ lo huˉ leh, coffee teˇ hkehˇ dawˬ leh awˬ hawˉ lo chiˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Awˬ hawˉ lo nyi peuˬ hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, aˬ maiˆ ponˬ lo le yawˇ yehˇ g'a ve, yawˇ hk'awˇ g'a tuˬ awˬ pon kiˬ loˍ g'awˆ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ haˍ g'awˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ tcuh tehꞈ dawˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, haˍ g'awˇ yaˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ kiˬ loˍ g'awˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ awˬ paˇ lo le chaꞈ chiˇ te leh, liꞈ hk'aˇ maˇ g'oˍ ve liꞈ hkawˇ k'a leh hpanˍ k'ai ve chaw g'uˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw g'uˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ htawˇ kaꞈ maˇ g'uˇ sheˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, chaw g'uˇ oˇ ve kaꞈ yawˇ hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ awˬ jaˇ lo ambulance le, chaw naˬ chaw suh chaw naˬ g'awˬ ve kaˇ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ maˇ suh sheˍ leh yawˇ maˇ naˬ sheˍ leh awˬ bon uiˍ tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ ve lehˬ, bon chiˇ mvuh ve kanˉ chi htaꞈ lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ te tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, nyi law te law lehˬ, bon chiˇ mvuh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ lehˬ, shehˆ law teˇ law lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na lehˬ ha lehˬ chiˇ mvuh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ jaˇ ve chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Thanksgiving k'oˆ ve yoˬ le. Thanks awˬ bon uiˍ ve leh giving piˇ ve, geh teˇ geh thanks living lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ cawˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon chiˇ mvuh puiˉ la ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ bon chiˇ mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon chiˇ mvuh puiˉ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve lehˬ, 37 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nyi sha jaˇ lehˬ, awˬ veˆ pfuhˍ jaˇ lehˬ, mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ ba daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve lehˬ, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve leh nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ g'aˇ leh 10 g'aˇ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ lehˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ paw chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ i chehˇ htaˇ lehˬ, yawˇ yawˬ hawˉ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ haꞈ paˍ peh jaˇ lehˬ, awˬ lawn k'o yawˇ lehˬ ha lehˬ puiˉ jaˇ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ ve pa taw haꞈ paˍ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ canˇ paˍ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi ma maˇ zuhˆ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chaw oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ taw ehˉ 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn g'a piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ te piˇ tuˬ awˬ pon le, leh tuiˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve lehˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. To love, yawˇ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. To serve, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. To worship, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi lehˬ le, နေရာတိုင်း နယ်ပယ်တိုင်း le, teˇ kaˬ le le teˇ ti le le lo loꞈ e leh te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, a shaꞈ hu kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ te leh le, jaw k'ai leh neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ le. Shu htaꞈ nyi ma naˬ ve, beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve leh shu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ htaꞈ te chehˇ ve awˬ lawn, awˬ tehˬ awˬ na Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui tawˍ daꞈ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ le, maꞈ bawˆ chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ peu ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hpaˍ k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Liꞈ hpu piˍ awˬ co htaˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ le, yawˇ htaꞈ le oˇ teˇ co oˇ teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ le ngaˇ g'aˇ mvuhˇmiˬ ngaˇ maˬ pawˇ daꞈ leh yawˇ hui htaꞈ maꞈ ca te la ve yoˬ le. Oˇ htaˇ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh lo jiˇ loꞈ e leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'aˇ peu ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˇ maˬ maꞈ shonˇ leh jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ g'a hpaw k'oꞈ e taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ leh maꞈ bawˆ piˇ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui laꞈ caˉ pehˍ jaˇ leh laˇ, yawˇ hui maꞈ cuˇ yiˍ ceuˬ jaˇ leh laˇ k'o k'o maˇ heˆ le. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ shiˍ ce teꞈ tcuh ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui htaꞈ le jawˇmawˇ oˇ ve ngaˇ mvuhˇmiˬ ngaˇ maˬ htaꞈ maꞈ shonˇ tcuh taˉ leh le, yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ leh g'a tcuh taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ le ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ laˇ chehˇ leh ngaˬ hui lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ htawˇ, yaꞈ piˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ le, ngaˬ hui ve g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo le, g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ mehˍ laꞈ sha awˬ hawˉ awˬ na le, pehˬ piˇ ga piˇ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e le chiˇ mvuh ve tanˇ tuˬ le, chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hpeuꞈ maw leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tanˇ piˇ a ve pa taw, piˇ a ve pa taw, peuˬ k'ai ve maˇ heˆ le. K'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ Ngaˬ chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui ceh tiˉ chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ suh maˇ g'a le. Chi ma ma ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh tanˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ hteˇ cha cha lawˇ neˆ le, 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ le. Maˇ ha lehˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, bon chiˇ mvuh maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ g'a peuˬ g'a va ve awˬ hk'aw lo, g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le awˬ pon g'aw nyi chiˇ mvuh leh tanˇ ve luˬ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ.